Thlarau indona field hi chi te te hi ram ei lakna a ni leiin ei fimkhur ṭhang a tih. Campers hai hin harsatna tam tak tuoka hi lai hmuna ei rik ngai nawna le ei fak ngai naw hai fa Pathien ram leia um hun hmang ei ni ta si si khan chu, nutling patling fena nei chun lawsama kir kha chu ei tum naw reng reng a nih, a ni naw. Lawsam pawl kha chu ei nuom naw nih. Mi pakhat hin sakuchang a kam a. A sakuchang kam chu a hang en khan a khan ṭha khawp el a. Awk kha a ring nasa bawk. A chang kamtupa khan kha saku kha a ngaituona khan lam a siem pek a nih. A ngai dit dan ang tak khan maw. E, ka sakuchang kam chu a khan ṭha nih. Awk khawm awk ngei bawk a tih. A lungril khan a ring ṭha khawp el a. A tawpa a nauhai kuoma, "Iengtin am suong inla in duh a?" an ti phawt a. A naupan, "E, kei chu pa, lengmaser le hmarcha inthak deu vawrin suong inla ka chak a nih," a ta. "Aw, chuong ding chun i nu kha bel lo inchuontir rawh," a ti. Lo awk ta lo, a pa ngai ngaiin a um a nih. A hang en khan a lung a awi ta naw a, kut chal hiengin a suk kheng a. Hi laia saku um hi chu khawvela saku um po po laia saku thudik tawp a nih. Chang a chak si vawng a, man sapu inthep deu dangin a hung a. An nupui nun, "Ehei, i hung lawsam deu a ni maw?" an ta. "Ehe, i la ṭawng maw nang khawm, ṭawng ta naw rawh. I pa in a fe nghal rawh." Lawsam hi chu aw, lungawina nekin lungawi nawna a hnawt zui nuom a nih. E, keima mi thawpui a cha, a hnuoia min ṭhungtir tawp el a na. An mi suong dan reng reng kha, an naw. An mi ti dan reng reng, an min riktirna hmun reng reng ti vel kha sawisel ding kha tam ṭan ding a na. Lungawina nekin lungawi nawna kha tam ding a ni maw. Pakhat khawm lawsama kir lo dingin Pathien hmingin ka ditsak cheu a nih. Piengthar ka ti chu kei chu Thlarau Thienghlimin mung tawk hlawk sien la, Bible chang mung pe sien la, maw, hla mi pe sien la, chu chu nang hlim sawr sawr lang ti vel. Ka sira haiin malsawmna an dawng ang deuin kei khawm ṭap zoi zoi khawpin hang thaw nghal lang ti dam. Lungrila hin hisap maw, inchan dan tum dan hi ei nei ve kar hlak a ni chu. Lungrila chun in nei a nih maw. Inchan dan, tum dan, piengthar an ni chun Bible chang meng pe phawt sien la, an naw. Chun hla khawm meng pe bawk sien la. Chun hang hlim vawr vawr lang. Chun aw chun chu a ni thei naw ti ang deua ngaina in nei ti ro. Nuhmeiin nau a pai a, a nau pai lai khan a naute pieng hmain hming an phuok hlak. Aw ya. Naute pieng hmaa hming lo phuok lawk ang deu a ni chu. Ei piengthar hma hma Bible chang lo tin zawn dan. An naw. Thlarau malsawmna ei chang hma hmaa, ei chang pha ta ei um dan ding lo hisap dan. E ha, kha lei ku khat a ni angin a ni thei naw ni kha. Jehovah Jireh, Lalpan ngaituo a tih, ei ti ni maw. Chu ni chun, ramsa saku chi te rek mana ama lam siem naw a hraw naw chun, Pathien Thlarau Thienghlimin tukhawm hin sandamna an hriettir tum dan cheu cha um an ta. Pathien ropui raw se. Nangin tum dan i lo nei nawk ta lei ku khan, i tum dan ang khan lo piengthar ta la, an naw. I tum dan ang char khan Thlarau malsawmna dawng la, tu min lang a ta, ka tum reng a nih. He? Ka ti dan reng a nih. Kha, nangin lang zat zat ding, chu chu Pathienin a phal naw. Nangni tum dan ang tak khan hlawtling inla, ka tum dan ang renga ka hmu ni tiin in ta, Pathien hnekin nangni in inlang ding a nih. Chu chu Pathienin a phal naw. Chun Pathienin tukhawm hin sandamna an hriettir tum dan cheu a um a, chu chu iengtin am a na ti in hriet naw ti ro. In hriet naw lei char tak khan Jehovah Jireh, Lalpan ngaituo raw se ti ding ta chu maw. Chun sandamna chang tahai khawma Pathien Thlarauin einia a mi siem tharna, a mi biek thar tum dan tuhin a nei vawng an ta. Pathienin iengkim a siem fel vawng an ta. Nanga ta ding khawma um vawng a nih. Amiruokchu nangin tum dan le dit dan, inchan dan i nei deu kar a. Speaker pa thuhril hieng tieng pang deu bei raw se. Councillor pa hieng tieng hung thaw raw se tia lo inchan dan in nei kha. kha khan Pathien thil tum a dang thei a nih. Pathienin a thil tum ang tak a sukpuitling theina ding chun Jehovah Jireh, Lalpan mi ngaituo raw se. Tu khawmin lo ngai char char ka ta, khawlai him hmangin a mana Pathienin kei a mi pawl tharna ding ti hi lo inchannel ka tih. Dit dan khawm lo tlang ta naw ning a maw. Tum dan khawm lo nei ta dal ka tih. Chuleiin chun Lalpa remtina ang charin, Lalpa i remruotna ang charin, Jehovah Jireh, i tum dan chu lungawi taka zui dingin, tuhin chu tum dan khawm ka nei ta nawh, dit dan khawm ka nei ta nawh, i tum dan ang chara malsawmna dong dingin ka ṭhung a nih. Le vawisun hin chatuon dei thil ei ngaituo a na, hi damlai period, damlai ni, mihriem damlai. Chun hi chu chatuon ti a ni chu. Chatuon hi pasal tienghai khan ieng chena sei am a ni aw, i hril thei? Tawp ta lo ding maw? Tawp ta lo ding, a tawi maw? Ana chu tawp ta lo ding a ni tawp a nih. Hi ei hawl ruol lungpui hi um ta sien la, chu lungpui chu vacher dek ei ti hi ei hriet, vate a chi terek tek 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 ti hlak hai kha. Kha khan kum khat sunga dingin kha lungpui kha hmur voi khat lungpui chunga khan hung tat hlak sien la, hiengin, hienga tat kir nawk awi ṭhak lo. Voi khat char a hung tat ding. A kum nawk hung nawk a ta voi khat hiengin a hung tat nawk ding. Kum nawk hung a ta voi khat a hung tat nawk ding. Kha kan thaw thaw a ta, hi ei hawl ruol lungpui kha a tat ral vong phat le. Va zuk sawt awm lawm lawm de. Maw, a tat ral vong phat le chatuon thar a um nawk ding ti a ni naw khawm chu. A um nawk ti am a ni chu. Chatuon dei thil a ni leiin a harsa deu khawma ṭhang ei lak a ṭul a nih. Aw, hi va Lucifer, Saul ti khan a ei hril kha. Kha Lucifer kha vana inthoka peitlaka um ta khan khawvela hi a um ta. A hminga khawm Setan ti a ni ta. Saul chu iem a na, Pathien dan kal zawnga thil thaw reng reng chu suol a nih. Ei khawm ei rengin mi ṭha ṭin chu ei ṭin thei naw phawt ding a nih aw. Setan chu vana inthoka peitlak a ni khan a lung a sen a, a peithlatu Pathien chunga phuba lak nuom em ema inrum a nih, lak kar nghak la a lak theina ding lampui a ngaituo bawk a. Chu lai chun a hmu zo ta nawh, a tawk thei bawk naw Pathien khi. Vana inthoka peithlatu kha a peitlakna san kha iem a na. Pathien lalṭhungpha chunga um a, Pathien chu ama hnuoia sie a tumna tak kha Pathien dan a kalna a ni ti ro. Chu Pathien dan kaltu tak chu Saul ti kha a na. Hi hi. Saul chu iem a na, nangma suksetu che le, thiem naw inchangtirtu che le, Pathien dan kal zawnga thil thaw kha suol a nih, ei ti a nih. Vana inthoka peitlaka um Setan kha suol an ta maw. Kha suol khan Pathien chu a tawk thei ta bawk nawh. Chu lai chun Eden-a khan Pathienin mihriem a mi a siem kha ama Pathien zepui inlangna dinga siem a nih. Pathien anga siem a nih, Pathien chu a ni nawh. Chun Pathien chu a um a nih ti mi'n an hriet theina dinga an langna hmasa tak chu mihriema a nih. Ei poimaw veng veng zie maw. Chun mihriema hin ditthlang theina Pathien a pek bawk a. Mihriem hi Pathien lungawina a nih. Nu le pahai, fena ei neia sawl takin, ei nauhai, ei thisena insienghaiin an mi lo lawm hlawp hlawp khan chu, ei sawlna po po kha a re hui hui hlak a ni naw. Pathien lungril sukhadamtu mihriem a nih. A enin mawi a tia, ṭha a tia, ama hin iengkhawm soisel ding um lo khawpin Pathienin a ring zo ve a nih. Khang ang khawpa siem mihriem kha, hi laia Setan kha le, ei maksan kha, Pathien chunga phuba la nuom a na chu la thei ta bawk lo. Chu beidonga an rum lai takin Eden-a khan Pathienin mihriem a siem. Ama anga mihriem a siem ti kha a hang hriet ta a. Ama hi suol a nih ti ro. Suol kha hi laia Pathien khi a tawk poi nuom a na chu a tawk poi thei ta bawk nawh. Pathien chunga phuba lak nuom kha a lak thei ta naw leiin, Pathienin a siem mihriem ngei kha, maw, kha mihriem chunga khan phuba la dingin ama chu Eden huon tieng a pan a nih. Eden huon tieng a pan a, chu lai chun le, rannunghai hi in ta vong a nih, ti vel ni sien la chu a buoi naw chu ti. Hi laia, Eden huon sunga vadunghai hi nangni ta a nih, ti vel dam ni sien la chu a buoi chuong nawh. Amiruokchu a hang var ver vek zie chu Pathien dan kal kha suol a ni a, ama chauin suol a tawk kha a lan dit tawk naw a, Pathienin a siem mihriem ngei kha insuol tir ngei a tum a nih aw. Chu chu a phuba lakna a nih. Chu lai chun Eden huon a pan veng veng a, a hang en ta a. Pathienin Genesis bung 2 chang 17-a khan thil dang ni loin huon lailung taka theira kha chu i fak chun i fak ni ngeiin i thi ding a nih ti kha ni bawk a. Chu chu Pathien thupek a ni maw. Suol hung intatawl dan. A mei ti suol hung lut ṭanna le suolin a hung zem dan hai kha ei hriet chieng nuom um ka ti a. Eden huona vadung dam kha hung indawn sien la chu tawk buoi a ti me khi, a ni naw. Eden huona vate dam indawn sien kui tawk buoi a ti me. Pathien dan a kal dan ding char khan nawm hi a ngaituo hi. Chu chu Pathien dan inkal tir ngei ngei kha thil tum a ni tak lei khan Eden huon tieng panin en veng veng a, huona theira po po hi in fak a thieng vong a nih. Hung ta zawna hung pek a nih. Hi va le in relate intawk ngei ngei ding kha maw. Chu phing chun, aw, amiruokchu a laia hi chu kan fak a thieng nawh, a hung ti khan. Setan chun, ehe, ni lo e, i fak chun i mit hung var a ta, ama ang i hung ni ding a nih ti kha Pathienin a hriet a ni chu, a hung ti ta. Pathien chun fa naw rawh a ti a nih. I fak chun i thi ngei ding a nih ti a, Setan chun i fak chun i mit hung var a ta, ama ang i hung ni ding a nih ti kha a nih. Chu lai chun hi ama dit tlang theina Pathienin a pek kha a hmang a ṭul ta a. Setan a thu a lak lem ta lei khan Evi chun theira chu a lo a, Adam a pek ve a, an fak char khan maw. A fak char khan i fak chun i fak ni ngeiin i thi ding a nih, a ti naw. Kha thina dan khan ama kha awk a nih. Chu chu ni chun a fak ta khan thina danin a awk ta. Setan a tienga ding chun ama hi a thaw ṭha. Amiruokchu Pathien tieng panga ding chun Adam kha Pathien thupek bawsetu a ni ta naw. Pathien dan a kal am Adam hin? A kal che maw. A hung kal ta char khan Pathien dan kaltu chu iem a na, suol maw. A ni chun Pathien dan kaltu kha Adam a hung ni ta a, ama chauin a hung kal bik ta naw ni hi. Te hung nei pei an ta kha maw kha. Chu chu Pathien dan kaltu kha ama chu mihriem a ni tak lei khan, mihriem a na ama hi a ṭha am a suol? A suol an ta maw. A ni chun Adam kha mihriem ti ro. Adam kha mihriem a ni chun mi suol an ta naw khi. A ni chun Adam chu mi suol an ta maw. Adam chu mi suol an ta a. Pathien mithmua dingin Adam chu mi suol an ta maw kha. Setan a mithmua ding chun ama a control thei, a dit tlangna khawm a lak pek tha maw. Ama thu thua um dinga a ditsak an tak lei kuhin, hi va Adam ku hi maw, Setan ku hin, Pathien thupek a bawsietna hi inhmutir le inhriettir hi a tum naw reng reng a nih. Aw, a tum ṭhak nawh. Chuong ang char chun, vawisun khawmin en inla, suola Setanin a khup de ta hai reng reng hi chu an suolna hi inhmutir a tum ṭhak nawh. An fel nawna inhmutir a tum naw reng reng. Chu chu mihriem ei nih. Pathien mithmua Adam chu mi suol an ta a. Adam le Evi khan nau an nei a, Kaina le Abel khan, Abel chu Kaina'n a that a. Chuongchun Kaina thlahai fe pei, fe pei, fe pei khan, hi hin khawvela mihriem ei hung pieng ta a. Chutaka pienghai chu nang le kei ei hung ni ta maw. Rom bung 5 chang 12-a chun, mi pakhat leiin iem a na ti kha, suol chu Khawlam am a lut a? Khawvel a maw? Hi leilung khawvel hi a kawk tak a ni naw a. Khawvela suol a lut a ti chun, hi leilung chau ni loin mihriema a tina ni chu maw? Mihriema. A ni chun mi pakhat leiin suol chu mihriema a lut a. An le chu suol chun iem an tlun a ti a? Thina maw? Thina an tlun a. An le chu thina chun mi iengzam? Mi popo maw? Mi popo. Mi popo Bible-in a ti a hin, nang kha ka ṭhang ngei a nih kei khawm. Mi popo laiin ka ṭhang a ti thei hai khat ban phar ei tih. Class a ni that leiin sermon an naw a aw. Ei ban phar khawm kha aw. Pathien mi hrietpui dingin ṭi ṭhak naw ro. Mi popo a ti Bible-a hin ka ṭhang a nih titu in ni ta ti ro. A ni chun i lo inti thei chu lawm a um. Mi popo lai chun ka ṭhang a nih i ti si chun, thina chun mi popo a fang suok ta a, a ti ni chun, nang chu thina chun a fang suok ta che tina ni chu maw? Aw. Mi pakhat a um a, ama hi mi le khawm insel ngai lo, mi theida hril lo, zu dawn lo, khel hril lo, ruk inru lo, tuol that lo, maw, mi poi tawk lo, a ṭha ṭha a nih. Ama hi thina chun mi popo a fang suok ta a, a ti a hin a ṭhang ve thei ding aw? A ṭhang thei ding? Chu chu ei lo ngai ro aw, a ṭhang ngei ding a nih, a ṭhang a nih maw? Hi hi lai ei zuk hril kherna san chu, kei iem suol ka nei le? An naw. Mi le insuol ngai lo mi a, mi le inhal ngai lo mi a, zu indawn ngai lo a, khel inhril lo a, mi poi ka tawk lem, ṭha ta lo ringawt. Vana pa ṭha a ṭha, hi ngai ku hin Adam bawsietna suola mi popo mi suol ka ni ti ku hi inman harsa an ti hlak. Anni khawm ku hi mi popo thina in a fang suok ti a hin a lo um pal a ni khawma, lo inngai raw se, nang khawm i ṭhang a nih. Aw. Mi popo in thina chun a fang suok ta a. Mi pakhat leiin a tina. Chu ni chun mihriem hi inzar zotu ei nih. Zawlnei Jeremia bung 31-na khan, chu nia chun pahai thei fakin nauhai ha a ṭim ti ni ta ngai naw ni, a ti ni. Chu pahai thei fakin nauhai ha a ṭim ti tak chu a umzie hre aw. Jona kha Pathien thupek a bawsiet a, Pathien thu a awi naw a, Tarsis tieng a tlan hmang ti ro. An le a tlan hmang lai khan lawnga iem an tuok kha, thlipui le tuifawn maw an tuok a ni kha. Pathien thupek bawsie a tlan hmang Jona charin a tuok am? Tu tum? Aw, a ṭha. An rengin an tuok ti ro, lawng mihai khawmin. Kha kha iem a san, Jona zar an zo a ni kha. Ei hriet thiem chu. Jona tlan hmang leiin lawng mihaiin harsatna an tuok, a tuok ngai naw dinghai an tuok. In khat pain a ni nawna dinga a thaw ding a thaw naw chun, a nuhmei nauhai laka tlung thei a ni aw. Chun in khat nu khawmin a thaw ding a thaw naw chun, harsatna tuok thei a ni insunga. Kohran ṭhuoitu ka ni ve a kei khawm. Ṭhuoitu hin ka nina ding ang Pathien rama ka thaw ding, ka thaw naw chun Lalpa beramhaiin an tuok thei. Mihriem hi inzar zotu ei ni tlat a nih. Pahai thei fakin nauhai ha a ṭim ti a ni chu. Pahaiin thei an fak a, nauhai ha a ṭim phak chu an inzawm tina naw chu. Mi pakhat Adamin a bawsietna lei khan a nau a tla pienghai chunga khan a tlan ta tina ni chu. Aw, ti chu ni chun Eva, Adamin a suksuolna kha nangin i suksuolna a nih ti hi Bible-in a pawm hmak a nih. Adamin a suksuolna chu nangin i suksuolna a nih ti a pawm naw dan a um nawh. Adam chu mihriem a na, nang kha iem? Ran chu ni naw maw? Mihriem tho i ni. A ni chun mihriem le mihriem chu an inzawm tlat tina naw chu. Bawng sunga chun iem? Bawng. Kel sunga chun kel maw? Khang ang khan Adam chu mihriem a ni leiin Nang khawm mihriem i ni ve a, a ni chun in inma tlat tina ni chu. Pathien ram tak tak hi chu, Bible hi chu, thiemna varna leia hrietna a ni chuong naw ni aw. Chu chu ni naw sien la Korin mihai kuoma tirko Paula'n. Chuongchun khawvelin varna hmanga Pathien a hmu thei tak naw hnungin, thuhril invethai hmanga a mihai sandam ṭha chu Pathienin ṭha a ti. Pathienin a thu malsawm raw se. Greek haiin an varna hmangin Pathien an zawng a, an hmu ta nawh maw. Chun Judahai khawmin inchikna hmangin Pathien an zawng a, an hmu zo chuong bawk nawh. Chutaka cross thu hi chu a mak bawk a nih. San ei ṭulna hmun suol hi ei hriet chieng naw chun, ei damna khawm kha ei hriet chieng naw ding. Adam bawsietna chu keima bawsietna a nih ti hi eini an chieng taka inpawm detna kha ei nei a ṭul bawk si a. Kha pawm detna kha ei nei theina ding chun Adam hlak chu van hmu ta bawk lo maw. Intak chun tak tho chu ti ti ro. An tak tho lai zingin Bible-in a ti tlat a nih. Bible-in a ti hi chu ei pawm el ding chu ni maw. Huona i ri ka hriet a, a maw, a ti naw. Saruok kan nih, a ti naw. Kha laia inzakna Adama um kha, a ni naw ding. Kha kha tu khawm an innei ti ro. A ni chun, Adam chu a dang a na, nang a dang a nih ti dan a um ta naw. Chun a chun Adam chu mi suol a ni chun nang chu mi ṭha i ni ding am? A ni thei naw ti ro. Chuong a ni chun, mi ṭha ṭin chu nei ṭin naw phawt ding chu ni chu. Naupang hi an hung pieng tlak a inthawkin ka hriet suol a ni naw chun, suol inchuktir an ṭul. An ṭul naw maw? Suol hi ei nu le pahaiin an mi inchuktir naw ti ro. Thil ṭha char an naw inchuktir ṭul hi. An na kha khaw lai a inthawka hung um reng am? Sam 51-na chang 5-na kha, ka nuin suolin a mi pai a ti naw. Suolin a mi vawn a. Suolin a mi pai a, chutaka inthawka pieng ka nih. Chu, suol inchuktir a ngai ta naw. Ama inthawk vawng kuo hin ta hi. Chuleiin chun ei pieng hma khawm ni sien la, tuhin ei pieng hma dei khawm lo ni sien la hi hi, suol inchuktir ngai ta lova ei umna hung inzawm pei kha, hi, suol ei hung ni ve ta ni chu. Mi popoin thil an suksuol ta leiin Pathien ropuina an chang zo ta naw maw. Chun Rom bung 3 chang 10-a, mi fel pakhat khawm an um nawh, pakhat bek khawm an um der nawh. An hnuk chu tlan inhawng a na, an leiin an mi inpak ta hlem a, an ke chu thisen insuo dingin a pen hrat a, a hung ta. Adam kha mihriem khan suol a thaw ta lei khan mi suol maw. Aw, mi suol an ta. A ni chun ama a inthawka pieng tla fe peihai kha, Eva hin nang i pieng suok ta maw, kei ka ni lo ti thei seng ro aw. Chu lai chun nang kha i hung pieng ta chun Adam chu mi suol a na, nang chu iem? Mi suol in ta maw? Ei ziek thei hin. A ni chun mi suol maw? Ana chu khawm khan mi suol i ni ti hi chieng taka marker a ni ti in hriet chieng ang tluka nangni tieng panga mi suol ka nih in ti ngawi ngawina nun in nei thei hma chun Pathien Thlarau Thienghlimin nangni a hril nuom a hril thei naw ding. Suol ka nih ti inhre chiengtuhai chau naw chu. Kha Pathien khawmin iem a na, mi ṭhahai inlam dinga hung ka ni naw a, a ti maw? Chuong a ni chun ei suol seng el ding am an ta? Chuong zawng chun ei lak thei ding a thei naw maw? Suol lo tawk seng el ei tiu tina tieng an le. En ro, mi ṭhahai inlam dinga hung ka ni naw a, mi suolhai inlam dinga hung ka nih titu Pathien chun, nang le kei khawm hi, Lalpa, kei kuo hi mi suol ka nih, ka tlin naw nih maw, ka fel naw nih, ka tlak naw nih, ti mani suolna lo inhre ngawi ngawihai, chuonghai sandam dinga Krista hung a ni chu. Nangin ka ṭha nih i lo ti a, mi suola i lo inngai naw a, suol anga i lo inpawm thei naw a, fel angin i lo inngai tlat chun, mi suolhai inlam dinga hung Krista le in intuok pel ding a nih. Ei hriet thiem ta chun. Nang kha ṭha le fel le mawi i lo inti ni chun, mi suolhai inlam dinga hung Krista le in intuok pel ding a nih. Thing tin hnuoia hnam dang pathienhai laka i lo inphal ta si a, ka hmel khawm i hung zawng nuom ta naw a, Israelhai chanchin a hrilna chu ni maw? Ani chun i suolna chu inhre phawt phawt la, thing tin hnuoia hnam dang pathienhai laka i lo inphal ta si a, ti a hang hril ta a. Ani chun Israel kha Pathienin nuhmei ṭha lo le a tekhi ta a nih. A san chu Pathien an uiresan hlak lei khan. Aw, khang ang mi kha an ni ti an suolna kha Pathienin inhre phawt phawt hai sien la, an suolna inthokin ka kuoma ngaidam ni hai sien ti kha a nuom leiin, i suolna chu inhre phawt phawt la. Le. Suola insing ei ni fe tung pei fe pei fe pei kha. Hi hi Pathien khawmin a mi zuk dit pek tak chu. Pathien Thlarau Thienghlimin nangma a thil tum chu i suolna, i hrat nawna, i fel nawna, i tlin nawna inhriettir che tum. Ei ti naw. Chu. Pathien Setan ruok chun i thaw ṭhatna, i felna inhmutir che tum. Kha. Pathien Thlarau Thienghlimin suol hi a dit leia inhriettir che tum ni loin. Kha suol kha a dit naw lei tak khan nangma inthoka, i suolna inthoka, Pathien Thlarau Thienghlimin ṭhuoi suok che a tum leiin. I suolna chu inhriettir che tum a nih. Vawisun khawm hin, kei chu iengkhawm suksuol ka nei naw a, ti ang zawnga, suol bek beka inla thei lo khawm ei lo um el thei maw. Amiruokchu mihriem hi tukhawm mi ṭha ei um nawh. Pathien mithmua ei hang ni zie chu. Ei nitin kalchawina nuna khawm ni tho a tih. Suol ka nei naw ei ti chun mani le mani ei inhlem a, thutak khawm einia um naw a nih. Ni khat darkar 24-a hin maw. Pathien dit naw zawng, a theida zawng, suol, i tawk, i hril, i thaw, i ngaituo, ni khata hin, voi khat bek um a ti. In mimal mal khen dawn ro le maw. Um a ti, a um ding maw. Voi khat chau um naw ni ti ro. An le, ni khat darkar 24-a, Pathien dit naw zawng suol, i tawk, i hril, i thaw, voi khat bek um a ti. Ti hi chu, ei ban pharpui thei, ti ro. Ei ngam a ni naw chu. An le, ni khata voi khata um ding a ni chun, thla khata ni tam tak kha ni iengzam an ta kha. 31 maw. Thla khat sungin voi 31 a um ding tina an ta naw. Ni khata pakhat ei lak khawma maw. An le kum khata ni iengzam le. 365, kum khat sungin voi 365 a um ding tina ni phawt ti ro. An le kum hnia chun 730 maw. Kum hnia voi 730 a um ding. Chu chun suol ka nei naw ei ti chun. An naw. Chuleiin chun ṭha inngai ngai kuo kha an ṭha an intina tak kuo kha an suolna. Ei hriet thei maw. Chuleiin chun vawisunin misuolhai lam dinga hung Krista le ei intuok ṭel nawna ding chun Lalpa misuol ka nih, ka tlin naw nih, ka fel naw nih ei ti ṭul an ta. Chu naw chun ei intuok pel ding. Hi lei hin, eini tieng panga Pathien min hriettir tumna ram chu suol ei nina tak hi min hriettir a tum, Setan theida zawng tak. Maw. Ama chun ei ṭhatna char kha min hmutir a tum kha a. Ani chun nang kha misuol chu ni phawt ta ti ro. An dik chiam hi. Hi thudik hi misuol ka nih ti thudik hi maw. Ei ṭan ngam ding maw. Ei ṭan ngam tawl ding. Misuol ka nih ti thudik hi, hi ban pharpui ngam ei ti. Ngirpui ngam ei ti hi thudik hi. Aw. Pathienin Adam chu a hmu kha misuolin a hmu maw. Ani chun Setanin a hmu dan chun misuol chun a hmu naw thei. Tukhawm kuo hin Adama thlaa pienghai nang khawm kuo kha maw. Setan chun i suolna hi inhmutir reng reng che hi a tum naw lem. En ro, i va suol de, min an mi ti khawma, ei theida tum el a nih. Misuol ei nih ti inhriet hi harsa ei ti e. An dik reng a nih. A san chu kuoin mi phal tlat lo chu. Ana chu maw, suol ei ni zing si tu khan ei ngai tlat tak a maw. Adama thlaa pieng Pu Hluna kha misuol a nih ti ro. Ani chun misuol a nih ti kha Eva Pathienin a hmu dan a nih ti ro. Ani chun le. Tuhin nang le nang inhmu dan le Pathienin a hmu dan che khi a tu lem am. Ei lak lem ding. Pathien mi hmu dan maw poimaw lem. A poimaw tak tak chi. A poimaw ti tak tak chi maw. Kei le kei kan hmu dan nekin Pathienin a mi hmu dan khi a poimaw lem. A ti thei po'n ban hang phar nawk tawp ei ti le. I ding nin la ti, ti ta lo ding tuhin ei phar pei ding. Chuong a ni chun Pu Hluna hi Pathienin ama a hmu dan le Pu Hluna'n ama le ama an hmu dan hi a ieng lem am ei ngai poimaw ding ei ti a, Pathienin a hmu dan a poimaw lem ei ti naw. A ni chun Pathienin a hmu dan tak chein maw Pu Hluna. Mi ṭhain a hmu tlat naw che. Ei man thei. Mi ṭhain a hmu naw cheu. Mi suolin a hmu che ni. Chu chu ni chun nangma ngaidan pei la, Pathien ngaidan i ṭawmpui ding a ni chun mi ṭha ṭinin i ṭin thei naw ding tina ta naw chu. Pathienin a mi hmu dan ei pawm lem ding an ta, a na chu hi harsa ei ti tak a nih. Mihriemin ei ngaidan baka midang ngaidan hang lak hi harsa ei ti tak a nih. Naw, amiruokchu lo intak le sien khawm harsa ti naw ro. I ngaidan khan vanram tling chuong naw ti ni. An ti kan naw chu. I ngaidan khan vanram i fe thei chuong naw ding a na. I ngaidan khan i nuom ang angin i um thei chuong naw ding a ni lei khan, i ngaidan kha pei la, Lalpa ngaidan khi i pawm lem ding a ni chun, mi suol ka nih ti hi thudik an ta naw chu. Ei inti thei tawl ding. Ei bauin ei ti ngam chie ding. Mani le mani hi chu ei hang in-en hin maw. Mihriem mi lungril, mihriem mi zie. Ka ṭhat nawna chu mi hmu rawn in ti. A na chu kei le kei hi ka hang in-en ku hin. Ka tling nawna hi hmu harsa ka ti hlak. In ni ve. Nangni le nangni in hang in-en khan in tling nawna kha hmu harsa ti in ti. In tling nawna nekin in tlingna vawng kha in hmu ding a nih. Amiruokchu vawisunin i ngaidan khan vanram i fe thei ta naw ding a ni lei. Vanram neitu Pathien kha maw, ama ngaidan kha i pawm lem el ta naw chun i dam zo ta naw ding a ni chu. Chu chu lei chun nang le nang in ngaidan chun mark tam tak hmuin lo ngai tling la khawm, in ngai tlingna kha Lalpa'n a ngai tling chuong naw che ni chu. Chu lei chun Pathienin a hmu dan che kha i pawm lem ding a ni chun, aw Lalpa, ka ngaidan ni lovin, ka dit dan le ka ngaidan, kei le kei kan hmu dan hi pei tla vawng ka ta, nangin i mi hmu dan hi pawm lem ka ti. Chu thutlukna chu i siem fel a ṭul ta tuhin. Pathien tienga ṭhang i lak dun an ta aw. Nang le nang ṭhang la lovin Pathien tieng panga khan ṭhang i hang lak ṭan ding an ta chu. Eini le eini in ngaidan nekin Pathien tieng panga a mi ngaidan khi ei pawm lem el a. Ama tienga khin ei ṭhang hun huna mi suol ka nih inti thei ta. Chutaka chun mi suol sandamtu ding Krista chu a ṭan ding a nih. Pathien ropui raw se. Mi ṭha i ni naw, mi suol i nih ti tak kha nang le nang kha in pawm hi thudik hi i ṭan ngam a ṭul tlat a ni chu. Mi ṭhen tam takin kei im zu ka dawn a, khel ka hril a, ruk kan ruk a, iengkhawm ka thaw lem, ei ti an el thei. Kha kha a ni naw. Duamna ra hi tan bawngin la maw lai hin. Duamna chu a um ta naw maw. An le kha la ra nawk thei a ti. A ra nawk thei chie ding maw. An le a hung ra nawk khan hmangaina maw a ra ta ding. A pangngai bawk maw a ra nawk ding. A tan bawng chu hmawk a um tho chu ti ti ro. Hi tiengin a hung ra nawk pei ding kha a ti ro. Chu lai chun an le hi a pangngai bawk maw a ra nawk pei ding. Duamna bawk maw. An le iengtin am ei thaw ta ding le. An le hi a zunga inthoka ei kar chun automatic-in a thi nel naw ding hi. Am ka ti len la hring ding. An thil ding maw. A ni, chuong a ni chun tan sawl a ṭul ta naw. Leia chu a bula inthoka ei rawt ding a ni ta, in nuom ang charin, Juda mi ei hril a nih. Hi mi suol i nina a inthokin Pathienin a hmu dan che an ta ti ro. Pathien hmu dan kha ei pawm lem an ta naw. Aw, ei ngaidan kha pawm ta naw maw. A ni chun i nuom dan le i tum dan le nang le nang i lo in-en dan kha. Kha kha chu chu pei ta ro. Kha khan chu a tling zo ta naw. Hi suola inthokin tlan dawk theina ei nei am? Ei nei naw maw. Chu ni si chun hi taka inthoka tlan dawk theina ei nei ta naw maw. Pathien lungril le Pathien hmu dana misuolin Pu Hluna hi a hmu a nih. Pu Hluna chu Pathienin misuol ni lovin mi fel ti a hmu hma chun vanram a fe naw ding a ni naw. Ani chun a va buoithlak ta de. Chu chu ni chun Pu Hluna hin ama le ama an ngaidan ringawt a chel a chel khan umzie nei ta naw ni naw. Kha taka inthok khan umzie nei ta naw chu nek chun Pathien ngaidan khi ang ṭawmpui thei char inthokin, Aw Lalpa, i mi hmu dan ang takin misuol ka nih. A ni naw, misuol ka nih. Hi thudik hi ka ṭin, ka ṭan ngam a nih. Ka khek suokpui ngam a nih. Ka ngirpui ngam a nih tia Pathien hmu dan khi full support ei hrietthiem zawk dingin Pu Hluna an hang pek ta ni chu. A hang pek char inthokin Pathien chu Pu Hluna tieng a kawp hlaw ta. Pathien ropui raw se. A dit dan le a nuom dan kha Pathien tieng pang hang pek charin. Ei kuong tienga Pathien a ṭhang chun tuin am mi do a ta ti naw. Pathien ei kuong tienga a ṭhang a naw ei nuom kha. Ei nuom a ni si chun ama kuong tienga tuin ei ṭhang ve ṭul an ta. Misuol ka nih ti kha ei nina a hi ei ṭan ngam a ṭul an ta. An le hi suol inthokin ei ni le ei ni insiekeng theina ei hang nei naw zie chu. Bawsietna suol, hremhmun lutna ding suol, thipui khawp suol ei nia um hi. Suol, iem ei ti ding, suol buoithlak um tak a nih aw. Ei ni le ei ni intal dawk theina ei nei ta naw. Suol inthokin nang le nang insiekeng theina i nei ṭhak naw. Nangni le nangni intal dawk theina i nei ṭhak naw. I hlim i tlansan thei naw ang char khan, Adam bawsietna suola Pathienin misuol i nih ti Pu Hluna a hmuna che hi, tui inphum khawmin hi tho hi a nih. Aw, bazar i kai khawmin hi tho hi a nih. Chu chu i nina a nih. Hi i nina inthokin nang le nang intal dawk theina i nei naw. Suol buoithlak um takin vawisunin a del che. Chu chu nunram chu i nih ti kha inhre la. Suol inthoka sansuok theitu che Pathien i mamaw theina dingin. Maw, Pathienin a, chu chu an hriettir tum tlat che. Mi'n hi a nih ti a hung inhriet tak tak phat chun, Lalpa, misuol ka nih ti naw chu hla ding a nei ta le. Misuol ka nih, ka tlin naw nih, a lungril po po a. Suol a nih ti a hung inhriet chieng phat khan chu. A hung inhriet chieng char khan kha suola khan ka thi ding a nih, maw. Hi suol lei hin ka thi ding a nih, thipui khawp suol kei hin a um a nih ti kha a hung inhriet chieng khan chu. Bu fa rawh, fa naw rawh, ngai rawh, Pathien thu ngai rawh, ngai naw rawh, ti a ngai naw. A ni naw. Zun suok tak tak hai kha. Iengtin am ei um kha te. Ei um dan a dang el a ni naw. Ei hnawm a suok tak tak khawmin chuong tho. Chuong ang char chun mi'n hi ṭhangpui ṭul a nih ti an hriet a. Chuongchun suol a nih ti an hriet chieng tak tak phat chun misuol sandamtu ding Pathien kha a mamaw naw thei ta naw a. Chu chu lei chun mamaw ngawi ngawiin a lungril po poin Pathien a hang ko ta a. A maw. Pathien a lungril po po a hang ko chu iem a na ti kha. Lalpa i Pathien chu i lungril, i varna, i hratna po poin a ti naw, i hmangai ding a nih. Chun mi hung zawng in ta, in lungril po poa in mi zawng pha chun mi hmung in tih a ti naw. Chu ni chun i lungril po poin Pathien mamawna i nei a. Santu ding i mamaw a nih ti hi inhriet a. Beram khur sunga tla chu a to ṭawk ṭawk a, ti ro. Kel khur sunga tla chu a khek a khek a, maw. A tu lem chun sansuok hlaw lem an ta. A hriet khawpin ri a nei a, tina naw chu. A hriet thei dingin ri a nei a, maw. Beram kha chu khur sunga tla tho a ni chu, maw. Ana chu a to ṭawk ṭawk a ni, ti ro. A to ṭawk ṭawkna nana chu mi'n hre lo ding hai a. Ana chu a khek lem pa kha, a sansuok a hlaw kha. A san chu ri a nei a, a tla phang a ni ti an hriet a. Ama le ama a nina an hriet chieng a, sansuoktu ka nei naw chun ka thi ding a ni ti a hriet leiin rawl an suo a nih. A ni naw, ri a nei a nih. Pakhat ruok chu ka thi ding a ni ti a hriet a chu rawl an suo nuom tlat naw a, sansuok a hlaw ta naw. A ni chun, vawisun khawmin, i ṭawngbau ngeia, i lungril po poa, Lalpa Pathien kuoma, i nina ram tak hi, ip nei der lova lungril po poa, inbun tlak ngam chun, ṭhantu ngaia khek rong rong chu tu khawmin en thei naw ni hai ti ro. Lalpa, hi ka suolna hin ka thi ngei ding a ni ta hi. Mi suol ka nih ti hi kan hriet ta bawk si a. Chuleiin chun hi taka inthoka sansuoktu dingin midang ni loin nang char ka mamaw che a nih tia lungril popoa inzak mualpho khawm ṭi der loa, a ni naw, ei hang ṭawngṭai khawmin ka sira hin an ring taluo an ti ding maw ti vel a ni naw ei buoi kha. Hang ngir lang na ke ka hnunga mi an mak mi ti ngan ti, ti vel mei mei a ni ti ro ei buoi kha. Ei intangna hi a chin a nih. Khang ding kha a ni naw. Pathienin sansuok ṭul a nih ti kha a hriet theina ding chun i ṭawngbau le i rawl ngei khawma, Lalpa, mi suol ka nih, i mi san ka poimaw a nih, i mi san naw chun santu ka nei naw chun ka thi ding a nih, hremhmun ka fe ding a nih ti ka chieng a nih. Chuleiin chun i mi san ka ngai a nih tia ṭap tlawk tlawka Pathien mi'n a ko pha chun, lungril popoa kotuhai kona chu Pathienin a dawn nghal hlak a nih a, a to thei naw ding a nih maw. Chuleiin chun chu chu a nih Pathienin a hung ngir ve kha. Hi leiin hi suol hin eini hi a mi man the ta a, tu khawm mi ṭha pakhat khawm an um ta naw. Mi fel pakhat khawm an um ta naw. Chuleiin chun thi dinga um ei ni ta. Hi suola inthok hin insikieng theina eini ei nei ta bawk nawh, a va buoithlak ta de ti ro. Chuleiin chun, aw Lalpa, mi suol i ni ka nih ti i mi hmuna hin, nang chun mi ṭha in mi hmu thei, mi fel in mi hmu thei, a thu an ta naw, ama thu. Ani chun vawizan hin Pathien lungril tawk chang khawpa, Pathien i buona, Pathien i ko kha i mawphurna a ni ta chu aw. Chronicle pakhatna bung 7 chang 14-na. Ka mihai, ka hming chawia kohai, an insuknuoi a, an lampui ri loa inthoka ka hmel an nghakir a, ka hmel an hung zawng chun, vana inthokin lo hre ka ta, an suolna ngaidam ka ta, an ram khawm malsawm ka tih. Pathien lungril tawk chang zawnga mi suol i nih ti hmutu lungrila khan mi ṭha i nih ti a hmu thei hma che chu vanram i lut naw ding a ni si a. Ani chun nang le nang i ngaidan ringawt kha i hung fen, i hung fen kha, bye bye. I dit dan le i ngaidan ram ringawtin i dam zo ta chuong naw ding a ni leiin Pathien ngaidan i pawm ding a ni ta bawk a maw. Pathien a hmu dan che i pawm ding a ni ta bawk leiin, a hmutu che Pathien mithmua khin mi fel ti i hlaw theina ding chun Pathien lungril tawk danglam a ṭul ta naw. Ei aiin van pasalṭha Krista, a Pa lungril tawk chang zawnga che thiem ang ti kher ei ti aw. Chu chu iengtin am a na? Cross-a a hung thi ta a ni naw. Cross-a Isu a thi char khan, sandamna Krista zara ei changna san chu cross-a ei aia Krista a thi char khan, Pathienin vana inthoka a hang en chun a naupa Isu Krista a hang hmu ta a maw. Isu Krista kha tu ai aw am a na le, kei a ai aw ni ti thei pawn ban hang phar thuoi inla le. A ṭha le. Kei a ai a ni maw. Krista a hang hmu khan, Krista chu Pu Hluna aia lo thi lo ni zing a ni chu maw. Chu chu phing chun Pathienin Krista chu a hang hmu chun ama chau hmu loin cross-a khan Pu Hluna hmu sa tlat. Tum, ieng leiin am Pu Hluna aia thi ni tlat cross-a khan a ni naw, Isu kha. Kha lei khan sandamna khawm Isu Krista chu Pu Hluna aia thitu kha a ni leiin Isu chau a hmu ta nawh Pathienin. A naupa chau a hmu nawh, Pu Hluna hmu tlat. A hmu dan kha maw, a danglam ta. Cross-a khan, Isun cross-a ei suolna a hem de char khan, Pu Hluna suolna a hem de char khan, Pathienin Pu Hluna chu a hang en khan, mi suolin a hmu thei ta naw a. Pathien ropui raw se. Mi felin a hmu thei ta a. Mi fel a ni ti kha a hmuna khawm hi ama ngaidan thlengin Pathienin a hmu dan hi a pawm nawk a ṭul a nih. A ni naw. Pu Hluna chun a pawm thei char ku khan, ama chu mi fel ni lo ku kha, mi fela puongtu zara ku khan, mi fel a ni lem ta chu. Chu chu a ni aw, le Pathien ropui raw se. Ei damnawna, ei thina, mi suola mi hmutu mithmua khin mi ṭha a ni ti an lang theina ding chun Pathien lungril tawk danglam a ṭul a. Ana chu Pathien lungril tawk danglam thei dingin tu khawm ei um ta bawk naw a. Hi hi lei hin ei aiin Krista a hung thi ta lem a nih. Pathien ropui raw se. Pathien lungril tawk danglam ding. Amiruokchu maw, ei aia Krista thitu a ei nei lai zing khawmin, Vawizan hin Pathien ei ko dan reng reng khom hin ṭha inti riva Pathien kotu i ni chun, Pathien che chang naw ni. Pathien ṭawng ngam naw ni. Hun tawk inti riva Pathien i dawr a ni chun Pathien che ngam naw ni. A lo che pal a lo ni khomin i hun tawkna nangma tieng pang subject kha lut a ta, kei a lei a nih ka ti reng a nih, ti naw ke la ti. Chu chu Pathien a phal naw. Inchuktirtu kan bohmang hi poi ti naw maw, tia a nang ti khan zirtirhai bohmang chu poi ti ta lo naw. Nu le pain nauin thil a hang ngen a, a natna ding khom hre ta lova, chirhak lai an bawl tawp tawpa thil hang ngen dam chu nu le pa lungril chu tawk ṭan an ta naw. Chu chu ni lova, fe ma lama, "Apa, nu, nu, mun chu pek to kha kha, ka ti ta ni," ti tlangpui ringawt ti ro. Kha kha hi lai hin an sie chuong naw, an sie nuom tak tak naw. An lo sie khawp pal khawma maw, a vang a nih. Ngai poimaw khawpa an lungrila, nu le pa lungrila i lutna ding chun, iemani, iemani chu um a ṭul a ni naw. Invawt pei tlak thei lo ang tawpa nu le pa kuoma demand neia, nauin a hang ṭhang ang lak dam chu, nu le pa to dan a um naw. Vawizan khom khu hin, Pathien i mamaw tak taka, Pathiena inthoka chatuon hringna changa, thlarau siem tharna i changna ding chun Pathien i mamaw a ni ti ro. Kha Pathien i mamaw tak kuoma i hang tlu lutna hin, ṭha inti riva i ṭawngṭai a, Pathien i ko a, hun tawk intina dam a la ni pal chun, Pathien che chang ngam ta naw ni. Chu chu ni lo, Lalpa, kei chu lak ding ka um ta naw ni aw. Ka lu sipa inthoka ke chenin suol a nih. Isai 64-na chang 6-na khan, ei felna tak ei ti khom hi Pathien ena ding chun puon ṭiek tirdak um tak nek khomin tirdak a um lem a nih a ti chu. Chuong a ni chun ei fel ei intina tak hman chuong chu a lo ni chun ei thaw suolna lem chu hril tam a ngai ta naw maw. Pathien mithmua chun chu chu ni, ṭhain a mi hmu thei ta naw. Chu lai chun Lalpa, kei chu ka nina renga khom hi hi ka nih. Kei chu dam tlak ka ni nawh. Pathien kuoma mani nina inhrehai hi a lawm a lawm a nih. Cross-a Isu Krista le khaikanghai kha misuol ve ve an ni, an ni maw? Misuol ve ve hai khaikanghai laia Isu Krista chu a laia maw? Chu lai chun pakhat khan Pathien Naupa i ni leh maw? Nang le nang insandam la, keini khom mi sandam ta la, a ti maw? Tlawm deu ar a um an ti hlak a ni aw. Ei hriet ding. Tlawm khom hi tlawm ar a um a nih. Tlawm ar a ni khan chu suol an tal. Chu deu chun tuta pa khom kha Pathien Naupa kha zuk suk deu a la ni naw, a zuk hning a nih. Pathien Naupa i ni chun nang le nang insandam la, keini mi sandam ta la, a ti a. Pakhat khan iengtin am an ta kha ti kha, ama le ama kha inhre ngawi ngawi khan ti ro. Mani nina inhre pum khan, ehe, ama Pathien Naupa meu hman suol nei lo maw, an hemde chun, eini chu thi tlak reng ei ni chu an hriet chieng maw. Mani nina inhriet, eini chu thi tlak reng ei ni, eini chu hemde tlak reng ei ni. Chu zo chara Isu, i ram i tlung phat le mi hre zing rawh aw, a ti naw. A ngenna la siem a ni naw. Ka phing khan Isun, committee lawng thawng kan ta tia ti ro, a ti maw. Isu hin ama lungril tawk chang zawnga ṭhang hlat hai reng reng chu pending a siem ngai naw reng reng maw. Pending a siem ngai naw. La to ro na ti le a ti ngai naw reng reng. Iem a na hril kha. Vawisunin ka kuoma Paradis-a chawl veng i tih. Pathien ropui raw se. A thi tawp ṭep khomin Paradis-a la zuk chang a ni chu maw. A va zuk vang nei char char. Pathien kuo hin maw, mani nina inhre ngawi ngawi hai kuo hi a lawm a nih. I nina iem an lan le? Mi ṭha maw? Chapopui ding ei nei am? Pathien hmaa suong ding ei nei am? Pathien hmaa hin indupui ding ei nei am? Ban pharpui ding, ban phar ding ei ti um, phar nuom lo. Khek ding ei ti um, khek nuom lo. Misuol ei nina thudik hi ṭan ei ti um, ṭan nuom bawk lo. A ni chun ṭha ei inti riau a ni naw. Fel ei inti riau a nih. Chuong a ni chun chuonghai chu pakhat pu kha ni kha. Fel inti riau chu. Pathien Naupa i ni le nang le nang insandam la, keini mi sandam ta la ti kuo kha inti ṭha riau a ni kha. Ta kha Paradis-a chang. Chang naw ti ro. A ni chun mani nina inhriet kha Lalpan a lawm a. Vawisun khom hin Lalpa, hi ka nina inthoka sansuoktu ka mamaw a nih. Mi sansuoktu ka nei naw chun ka thi el ding an ta. Ka nina hi indupui ding ka nei naw a. I hmaa hin sung ding khom ka nei ve bok nawh. Ka thaw ṭhatna le, ka hming ṭhatna le, ka Sunday school kai rawnna le, ka lawmman lak rawnna le, ka thawlawm pek rawnna le, Pathien thu ka hriet rawnna le, maw. Department-a active taka rong ka bawlna ram le, ti hai, kha ram po po hai kha, khanghai kha, Pathien hmaa hin sung tlak a ni am le. Sung ding ei nei am? Sung ding dang ei nei nawh. Ei sung ding tak chu tu khom hin, Pathien hmaa ei sung ding chu, i felna le i hratna, i thaw theina ram kha thlir naw ro, unau. Lalpan a hmu dan che, na thaw thei naw tho. Maw, misuolin a hmu tho che. Chu nek chun Pathien hmu dan che kha i ṭawmpui a. Tuta i ngirpui ding le, i ban i pharpui ding le, i khek suokpui dinga i sung ding tak chu hi hi a nih. Naw, misuol i nina ram tak hi i ngirpui ngam ding a nih. Misuol i nina hi i pharpui ngam ding a nih. Misuol i nina hi i khekpui ngam ding a nih. Misuol ka nih tia kha suol nangma um kha Pathien hmaa i hang khek suokpui a i ṭan ngam phot chun, i hang ṭan char khan khing tieng panga kha suol kha Pathien ropuina dingin i sukmuolpho tina ni chu. Sandamna chu Lalpa ta a nih maw. Tu khom kuoin in kuoma um zing a ni naw. Chu ram chu ei chang theina ding khomin i nina ram kha i ṭan ngam ve a ṭul tak. Chuleiin chun ei sung ding tak chu tirko Paulan, kei khom ka hrat nawna chau naw chu sung ding ka nei nawh a ti angin, Gamaliel-a ke bula seilienna le dan tieng panga khom Farisai neka Farisai a nih. Taksa rama khom sung ding a hau a nih Paula khan. Ana chu taksa rama a sung dinghai po po kha cross thilthawtheina leiin sung tlak a ngai nawh. A tawpa a sung lem chu, ka hrat nawnahai chau naw chu sung ding ka hriet nawh a ti angin, vawisunin ei ṭinpui ding chu hi hi chau naw hi chu sung ding dang ei nei ta naw naw. Hi hi i nina ni tlat a nih. Le, Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa ṭhat lai reng nei lo, misuol tak ni sin sin, hmangai ni zing hi ama. Ka suolzie kan hriet suol po le, hmangaina ka hmu suol pei. I hmangai